La banda, por favor. Buenas noches, por ahí, aquí estamos con el proceso de Roca Resolana, el muchacho alegre y Juan Colorado para que nos vean las tequilas. ¿Y dónde está el tequila, oiga? Se fue,
Se lo acabó el dolor. Híjole. Yo sabía que ese se lo iba a acabar, sabía. ¿Cómo se hizo una isla?